Tini tangsalo TEF ni luajung bai Lephangkani Sochindra Debbarma Memorial Community Hall nogo kaisa malaimung panda songchajakha. Aro phai manjakha TTADC haphangni CEM Runiel Debbarma, MDC Robindra Debbarma, manjakha haste haphangni Minister of State Biswaketu Debbarma khobwi TEF ni juda juda ojomarok. Asalo manjaknai nogrirokno khoroksa khoroksa khe risa riwi lamsogwi naharlaikha. Aswk simiya asalo bodolni bana tisawi panda chengsawi rilaikha TEF ni ojomarok. Pal khe yapha khoroknani bagwi chwng jotono yapha khorokjaino. Thaplai khe yapha khorok tonglainai. Abo bo chwng. Langkha sini tei kisa program tongkho. Oro attend khaina nango, kisa deri thangkha ba aswk jora nahaglak. Puilano TEF ni executive committee no belai paiphlaiya hambai je borok umtike tini Lephunga amchaio get together panda je songchamani bagwi bono paiphlaiya hambai. Tai ang bono request khaina muchungo, sini West Tripura district o simi umtike get together program khlai laikhe wngla. Sara haste kwrwngwi joto constituency o, joto amchaio, joto block o no wngwi get together program khlai lainani wngthung. Karon ki West Tripura district no simi bhitti khai TEF songothon no kwrak khai toni khe simi wngla chwng West Tripura district, Sipaijala district tei Khowai district o TEF onek strong no chwng joto no sini. Kintu bising base amchai rogo bo teibo TEF je songothon no kwrak khlai lainani wngthung, obono ang nongno sanai. Tai chwng protinidhi wngwi ani je TTADC ni CEM wngwi ano sob somoi norok logio manai, haising chini hasteni montri bo sai kwlangkha. Chwng sob somoi nong gana bwchai tongnai, tei chini MDC former EM bo sai kwlangkha, chwng sob somoi nong gana bwchaino nongno logi kha. Tai nongno paiphlaiya hambai yapharo je norok chini Tipra Motha Party no eba Bubagrano je puilani simi logi rwi tongma bagwi nongno onek hambai. Wngkhe chwng ek loge teibo phan kwrak khai TEF songothono teibo kwrak khai Bubagrani phanno teibo rak rwui, Tipra Motha Party ni phanno teibo rak rwui chwng bwskango ma thangnai. Je demand ni bagwi, je manthai sokthai manrwna bagwi je o Tipra Motha Party achaimani, Bubagra je o party no songchamani, omono je ideology maniwi no chwng jotono ek loge aboni ma thango. Tai last o tei sana muchungo TEF, Tripura Employees Federation o chini je mane party discipline, je party ni ideology twi no nongni o songothono bo teibo discipline, discipline age discipline tubui teha kwrak khai naithok khai tisanani wngthung. Tai kaisa organization o jekunu somoi, sob somoi no joto organization o chikon mikon problem wngnai no. Problem wngnai no, omno teisa ek loge achuk lai, teisa kaham khailai, kebo teibo naithok khlailai, chwng bwskango aguri ma thango. TEF songothon je aswk sahos phunugwi, je aswk kormochari wngwi ba sebok wngwi je norok aswk political party no eba Bubagrano, hasteni Bubagrano je norok logi rwi tongo, onek kotor samung nungni. O samung no teisa ang norok ma tlangnai ebong chwng je swmai twi, Bubagra je swmai twi chwng bini adong hisabe, chwng je protinidhi hisabe je bono logi rwi tongmani, wngdikhe no norok bo paiya sak ba chini manthai sokthai maya sak jonogonni logi ma tongnai, lukurokni logi ma tongnai, chwng je babe logi rwi tongma hai norok bo wngkhe no logi rwi ma tongnai. Tai norok bo ang sio je TEF bo waisuk wisuk jekunu lukurok hamya chaya lukurok tongkha ba chubachu nang tongo, norok bo jekunu somoi abo phaimani omo bo nongno onek paiphlaiya hambai. Wngkhe no samung kaham khe ma tongnai, tai yak bai yak khe milai wngkhe no teibo phan kwrak khai chini thansani phanno bwskangni chobao kwplai khai ma tisanai. Omono tei bara.